Ah, chica. Fíjese, ahorita que fui al baño a darle una talladita a los botines, que mire cómo quedaron rechinando de limpios. Oiga, me acordé porque desde hace rato que muy humilde y muy pobre. Y así había un pelado agricultor que trabajaba y sembraba y todo con la yunta en Guarachi de llanta con correas. Pero nomás se daba cuenta que iba a haber un bailazo y se iba con un amigo que le rentaba unas botonas de charol, bien bonitas, así más relucientes que el piso, con unas botonas de charol. Y se las rentaba baratonas, nomás que le dijo, nomás te las encargo, dijo, que no me las traigas con ningún rasguñito ni nada, dijo, tráeme las flamantitas. No, pues él cuando las entregaba hasta les daba una buena chaineada y todo. Y no, pues iba a los bailes con ella. Y no, pues le gustaba agarrar pura chamaquita en vestidito. Y empezaba a bailar con ellas y a decirles que ya él inteligía un poco al adivino, que él se estaba haciendo como adivino. Dijo, ya como que Diosito me mandó este don, dijo, que yo adivino. Dijo, oiga, dijo, ¿y de qué forma adivina? Le dijo a una muchacha que nombró y andaba bailando así con ella. Dijo, no, dijo, pues ahorita yo, dijo, si usted quiere, dijo, le adivino de qué color trae sus calzoncitos. Dijo, oiga, dijo, ¿a poco? Dijo, no creo. No, sí, dijo, y las botonas así de charol, bien relumbrosas, así las metía tantito así para debajito. Y dijo, yo ahorita le adivino, dijo, ¿de qué color trae sus calzoncitos? Dijo, ¿a poco? Dijo, sí adivinará. Dijo, sí, dijo, ahorita, dijo, usted trae calzoncitos rojos, trae calzones rojos. Dijo, oiga, dijo, sí, me acuerdo que me bañé, dijo, y me sequé bien secadita, dijo, y me puse los calzones rojos. Dijo, oiga, dijo, sí aventó, dijo, sí adivinó. Oiga, pues ya de rato esa muchacha le dice a otra, dijo, ¿y qué crees? Dijo, que aquel cabrón, dijo, adivina, dijo, ahorita me acaba de adivinar, dijo, de qué color traigo mis calzones. Dijo, bueno, dijo, ahorita que venga, dijo, a ver si baila conmigo, dijo, a ver si me adivina también. No, pues ya fue y nombró y sacó otra. Y no, pues ya se vino otra a bailar con él. Y no, pues que le dijo, oiga, dijo, me acaba de decir mi amiga, dijo, que usted le elige al adivino, dijo, ¿a poco sí se adivina? Dijo, sí, dijo, y ahorita le adivino, dijo, de qué color trae sus calzoncitos. Y no, pues que dijo, oiga, dijo, ¿a poco? No, dijo, sí, dijo, ahorita dijo, los calzoncitos suyos, dijo, son blancos sus calzoncitos. Dijo, oiga, dijo, sí, un poquito nejitos, pero como quiera, dijo, tan blanquitos, porque nomás ya del mero centro de abajo tan nejitos. Y no, como quiera le adivinó. No, está bueno. Oye, pues ya ven que entre las chamacadas, así entre las mujeres, hubo una muy destrampada, que dijo, no, hombre, dijo, le dijeron que adivinaba. No, hombre, dijo, ahorita, dijo, échenmelo a mí, el cabrón, dijo, échenmelo a mí, dijo, y les aseguro que es puro pedo, dijo, que es adivino. Estoy seguro que no adivina nada el cabrón. Y no, pues esa cabrona se fue a un cuarto de baño a hacer la pipí, y se quitó los calzones, y los hizo bola y los metió en el agujero de un bloque, así. Dijo, ahorita que venga, dijo, échenmelo a mí, el cabrón. Dijo, para que miren que es puro pedo. No, pues ya se rimó, dijo, ¿alguien que quiera bailar conmigo? No, dijo, pues ella quiere bailar contigo. Oye, pues ya empieza a bailar la muchacha esa con él. Y ya empezó a bailar así, y empezó a meterle así las botitas así para abajo, así, y a la madre empezó a no gustarle el torcido, cabrón, porque empezó a notar muy raro, que no se miraba nomás que oscurito y muy feo el asunto. Y entonces ya fue al revés, le dijo, oye, a ver, cabrón, que muy chingón, dijo, que usted adivina. Dijo, a ver, dijo, ¿qué tan chingón es? Dijo, a ver, adivíneme, dijo, ¿de qué color traigo mis calzones? Dijo, oiga, dijo, no la friegue, dijo, por su madrecita, dijo, mejor dígame que no trae, dijo, porque si estas cortadas chingadas que se le ven a las botas un día de veras, dijo, me va a matar el que me la renta. Ah, chinga.